G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve, ngaˬ hui hteˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, nyi ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ la ve le. Yaˇ fehˉ teˇ hk'e ciˇ tuˬ maˍ laˇ le. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yehˬ hk'e yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh gaˬ la leh bon g'a lawˬ la ve le. Bon jaˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ jaˇ leh hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve hk'e, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ kaˇ leh, nawˬ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve kanˉ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ leh, nawˬ haꞈ pehnˇ ve nawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ taˍ ve, nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, nawˬ ve chaw i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh taw piˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nyi ma hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ leh taˇ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ yawˇ awˬ hk'aw lo chi pun ha pun k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui nyi ma mehˆ shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ na heuˆ na g'a tuˬ, nawˬ yaw piˇ tuˬ, nawˬ dawꞈ piˇ tuˬ, nawˬ htawˇ piˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ kuiˬ awˬ ti ci ve teˇ ti awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ ve liꞈ htaꞈ nyi peuˬ taˉ ve le. Hk'e law k'o, Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ la sheˍ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh a cehˇ ca k'awꞈ dawˇ nawˇ a taˇ le. Iˉsaˍyaˆ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ 66 maˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui liꞈ hpu hk'e le 66 dawˬ hk'e le, 66 maˬ cawˬ ve. Hk'e law k'o, yawˇ k'awꞈ pehˬ ve chi kaꞈ nyiˇ taw pehˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw k'o 39, ka naˉ uiˍ ve 39 maˬ, hk'awꞈ nawˉ k'o ka naˉ uiˍ ve 27 maˬ chi hk'e pehˬ ve. Iˉsaˍyaˆ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve liꞈ hpu ehˉ teˇ dawˇ kaꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ htaꞈ shu k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a shuˍ-eˬ nyi huiˉ ma yehˇ chehˇ ve liꞈ hpu chi htaꞈ hk'a shuˍ-eˬ hk'a ma-eˬ ca hpehꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e kaꞈ Iˉsaˍyaˆ yawˇ G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'aˇ suh yawˇ yaw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ leh, k'oˆ tcuh ve awˬ hk'aw, bvuhꞈ tcuh ve awˬ hk'aw, bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'awꞈ nawˉ teˇ taw liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hk'e le ve, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ 27, ka naˉ uiˍ ve 27 maˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ ve k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, venˇbaˆ hpeh tsuhꞈ taˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ k'ai tuˬ ve, dawˇ maˇ g'a maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve, leuˆ maˇ g'a ve chaw hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ piˇ leh cawˇ ve yaꞈ k'aw k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la htaˇ, kanˉ chi hk'e ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ cuˉ a ve kaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve le. Co hpawˇ ha hpawˇ shiˍ jaˇ awˬ dawˇ leh hpehꞈ jaˇ awˬ dawˇ ve Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ maˍ piˇ ve pa taw leh, yawˇ hui te chehˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh, Cawˇ ve yaꞈ pa k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a ve Niˆkawˇdeˍ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve le. Hk'e law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te taˉ ve kanˉ peuˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suhˍ taˉ leh yawˇ ve kanˉ te biˇ peuˬ taˉ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ chi awˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ maˇ g'a chehˇ ve chaw chi hk'e le ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw gaˬ la leh, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ geh gaˬ la leh, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a nyi mawˬ leh, yawˇ hui kaꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi g'a na g'a la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te tuˬ ve awˬ vuiˬ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve kanˉ chi ve htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui a pa taw leh shu mehˆ mawˬ ve kaꞈ mehˆ k'awꞈ cuˉ e laˇ. Lehˬ shu yaꞈ k'aw nyi mawˬ ve yaꞈ k'aw ca g'a ve kaꞈ teˇ pawˆ yaꞈ k'aw k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui te biˇ chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le tehꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh caˉ leh, prophet Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi la gaˇ ve. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ na ka naˉ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ g'aw yaꞈ la law k'o, teˇ hkui awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ le, ka naˉ ehˉ awˬ htaꞈ g'aw k'ai leh, ka naˉ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw yaꞈ la law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Yeˍraˍmiˆ chi awˬ hk'e leh paw hkuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Paw hkuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, htaiˇ hkawˇ k'o Aˍnaˍhtoˆ k'oˆ ve yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti le. Aˍnaˍhtoˆ k'oˆ ve yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te yawˇ kaˬ lo laˬ ve le tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ maˇ suh sheˍ leh mawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ Aˍbaˆsawˉluꞈ jawˇmawˇ te tuˬ ve hiˉ taˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ haꞈ k'oˆ piˇ te piˇ leh hk'e leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ taˆ la tuˬ ve tehꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve pa taw, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve pa taw leh, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ ve le. Oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ hk'aw naˉ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ ve hk'e te leh, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ g'aˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ g'a te naˉ hk'e k'o Aˍbaˆshaˍlonˍ hk'e leh g'a suh ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve paw hkuˇ chi kaꞈ oˇ Aˍbaˆshaˍlonˍ paˇ chehˇ ve k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ paˇ maˇ chehˇ. Chi hk'e ve pa taw leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ leh, nawˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui awˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˇ chehˇ, oˇ Aˍnaˍhtoˆ hpaw e. Oˇ ve pa taw leh hk'e leh paw hkuˇ chi oˇ g'a hpaw e ve k'o, hk'e k'o Yeˍraˍmiˆ chi kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ g'aꞈ k'oˬ a ve, paw hkuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve le Yeˍraˍmiˆ chi. Hk'e leh Yeˍraˍmiˆ prophet te ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a kaˇ leh k'o, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a, ngaˬ ve nyi ma shiˍ diˆ vaiˇ jaˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ maˇ g'a, ngaˬ ve nyi ma shiˍ diˆ vaiˇ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve htaꞈ diˆ ve maˇ heˆ, hpehꞈ haˍ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve le. Behˬ heh ma meuˆ hkawˇ oˇ ve ngaˬ g'a kaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maꞈ te ve le, maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ yaˇ laˬ ve, maꞈ bawˆ ve awˬ lawn oˇ hk'e le ve yawˇ g'a kaˇ ve, yawˇ g'a mawˬ ve, yawˇ g'a shiˍ ve pa taw, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw chehˇ maˇ g'a diˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ ve awˬ lawn chi hk'e g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, prophet Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shu yawˇ awˬ meh meh piˇ ve chi awˬ hk'e leh, hawˬ paˍ meh ve, prophet awˬ hk'aw le, hawˬ paˍ meh ve k'o, Yeˍraˍmiˆ chi a le, yawˇ bon hkawˇ maˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve, yawˇ htaꞈ te tcuh ve kanˉ chi awˬ hk'e leh g'a hawˬ ve, nyi ma maˇ sha ve leh, Yeˍraˍmiˆ liꞈ bvuhꞈ ve ceh mehˆ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ka naˉ ehˉ awˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve laˇ hoꞈ ve k'o, dawˇ haˍ ve liꞈ, บทเพลงคร่ำครวญ le, dawˇ haˍ ve liꞈ. Dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ tcuhˉ kuiˬ a k'oˆ law k'o, hawˬ ve liꞈ k'oˆ gaˇ ve k'o, liꞈ oˇ ve teˇ dawˬ le, liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ law k'o, dawˇ haˍ ve liꞈ mehˆ hawˬ ve liꞈ k'oˆ cawˇ ve. Yeˍraˍmiˆ ka naˉ uiˍ ve 52 maˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ hk'aw ka naˉ uiˍ ve 52 maˬ awˬ hk'aw yawˇ hpehꞈ haˍ jaˇ ve, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ, yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ bvuhꞈ a ve, yawˇ hawˬ leh bvuhꞈ chehˇ ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ leh a sheˍ pa taw, awˬ leh meuˇ hawˬ ve liꞈ mehˆ k'o dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve ngaˇ maˬ ca k'awꞈ bvuhꞈ a sheˍ ve hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o Yeˍraˍmiˆ awˬ to chi awˬ hk'e leh, yawˇ prophet te ve chi awˬ hk'e leh, hawˬ paˍ meh, hawˬ paˍ meh ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ shu maˇ na. Chi hk'e kaꞈ Yeˍraˍmiˆ chi yawˇ awˬ to 41 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi Shu kaꞈ jehˇ leh teˇ peuˬ na gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, yeˬ laˬ miˇ 41 hk'awꞈ tehꞈ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu aꞈ maˍ ve shu maˇ na. Nyi ma awˬ hk'aw cheꞈ naˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ haˍ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ maˍ piˇ k'oˆ piˇ ve hk'aˇ suh maˇ na ve pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve, yeˬ laˬ miˇ chi awˬ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve pa taw leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw cheꞈ naˍ jaˇ ve, chi hk'e taw taw kaꞈ 41 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ te taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh liꞈ hkawˇ ca k'a ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh liꞈ hpu g'aw ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh bon lawˬ ve, a loˍ maˇ cawˬ te gaˇ-oˬ, chi hk'e ceh ceh te kaꞈ shu ca nyi mawˬ ve maˇ heˆ, chi hk'e ceh ceh te kaꞈ shu ca na g'a ve maˇ heˆ, shu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve nyi ma luˬ ve chaw mehˆ beuꞈ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ hpehˇ baˬ ve peh jaˇ. Yeˬ laˬ miˇ 41 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hkawˇ shu maˇ na kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ caˇ leh te ve. G'uiˬsha kuˬ piˇ tcuh piˇ ve yawˇ na g'a ve pa taw, G'uiˬsha kuˬ piˇ tcuh piˇ ve 41 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ na yuˬ leh te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hk'awꞈ-e ceh, kaꞈ maˍ kaꞈ te law k'o awˇ hk'awꞈ-e ceh le. Puiˉ leh cheuˬ law k'o hk'e leh k'awꞈ caˉ laˇ law k'o, shu ha k'aˉ leh k'awꞈ caˉ laˇ law k'o, hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ hk'awꞈ-e ceh te kaꞈ lawˬ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca ve le. Teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ, hk'awꞈ teˇ hkuˇ ceh te kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-o, teuꞈ teh ve. A lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ shu maˇ ca nyi laˇ, shu maˇ ca na laˇ. Ngaˬ hui hk'e ve hkawˇ le, ngaˬ hui te ve awˬ shu ca nyi mawˬ maˇ heˆ hk'e awˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o nyi ma luˬ leh te. Yeˬ laˬ miˇ k'oˆ ve hawˍ paˍ prophet 41 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve, chi taw taw nyi ma luˬ ve aꞈ hk'aw g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ nyi ma luˬ leh yawˇ hpehꞈ bawˬ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha haꞈ vuiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ te. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aˇ suh yawˇ hui pyawˬ ve, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh yawˇ hui te ve leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ hiˉ yuˬ leh, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo te ve. Chi ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ. Te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na teˇ mvuhˇ miˬ mehˆ mehˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ hawˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ ve k'o, chi aꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ la ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ haꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ haꞈ bawˆ g'aˇ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ bawˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ bawˆ leh g'a leh k'awꞈ k'awꞈ e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ la te leh, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ g'awˬ dawˆ paˆ g'awˬ dawˆ luˬ peuˬ a ve le teˇ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ. Maˇ tehꞈ a piˇ-oˬ naˉ. Oˇ hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a ca te ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw ceuˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve law k'o, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le yawˇ hui nyi hk'aˇ suh kaꞈ yawˇ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te k'ai chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'ai, mvuhˇ haꞈ k'oˆ laˇ ve yehˬ tiˉ yehˬ awˬ hk'aw k'ai. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yehˬ tiˉ yehˬ awˬ hk'aw k'ai htaˇ, jeˬ moꞈ hko te paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ mvuhˇ kaˬ lo gaˬ leh, jeˬ moꞈ hko te paˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, jeˬ moꞈ hko te paˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw te chehˇ ve jeˬ moꞈ hko ve luˬ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˬ e ve htaꞈ pa taw leh jeˬ moꞈ hko te paˍ oˇ ve luˬ e ve jeˬ moꞈ hko ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh, awˬ suhˉ teˇ ceuˬ yawˇ jeˬ oˇ ve htaꞈ hawˍ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ Yeˍraˍmiˆ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ, ngaˬ leuˆ yuˬ leh ngaˬ ve chaw ceuˬ te a ve hpehꞈ ve tcuh ve pa taw, ngaˬ dawˇ law a ve hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve chaw ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ngaˬ te chehˇ ve jeˬ moꞈ hko luˬ e ve hk'e luˬ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ jeˬ chi htaꞈ yuˬ leh ngaˬ dawˇ a ve hk'e le, yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e pa taw Yeˍraˍmiˆ chi tawˇ chi ve yuˬ laˇ leh, bon hkawˇ chi ve yuˬ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'e yawˇ te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh yawˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw laꞈ sheh awˬ hk'aw 70 hk'awꞈ tehꞈ maˇ awˬ ceˬ g'a ca te ve le. Shu bawˆ g'aˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi awˬ paˆ e a ve luˬ e ve jeˬ oˇ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ dawˆ nehˆ k'awꞈ te leh awˬ diˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca tuꞈ ca hkanˍ leh mvuhˇ awˬ shu awˬ ceˬ te tcuh ve. Oˇ hk'e te aˉ hk'awꞈ nawˉ 70 hk'awꞈ biˇ la teˇ htaˇ, k'awꞈ k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hkuiˉ puiˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˍ la ve. Awˬ suhˉ G'uiˬsha yawˇ dawˇ ve hk'e le, hawˍ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ te piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve, ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve htaꞈ te ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˇ ve kaꞈ maˇ te ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve kaꞈ maˇ na ve, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ law k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ chi, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ chi, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve awˬ chi, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ chi k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e te chehˇ law k'o, yaꞈ nyi Yeˍraˍmiˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ ve hk'e le te tuˬ ve, dawˇ ve hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve chaw, ngaˬ hui chaw hpehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ ve kanˉ te maˇ hpehꞈ, pawˇ lawˉ hpehꞈ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yehˇ sheˍ, yaˇ nehˬ sheˍ, a shaꞈ i a sheˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ Eˇguˇpiꞈ awˬ hk'aw maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve k'o. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ Eˇguˇpiꞈ hk'aw maˇ kuiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ, maˇ cawˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh leuˆ yuˬ teh-a ve k'o. Chi pa taw leh, ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui na g'a leh te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ maˇ te gaˇ, maˇ dawˇ cawˇ, maˇ ha lehˬ, maˇ pehˬ-aw. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ le. Tuꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ law k'o, haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw suhˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o maˇ tuꞈ hkanˍ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o maˇ haˍ g'awˇ paw sha ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o maˇ naˬ gawˬ k'o, chi pa taw nawˬ naˬ gawˬ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ leh, maˍ ve awˬ moˍ chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. G'uiˬsha k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, jeˬ moˍ hk'oˆ teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw luˬ e ve jeˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˆ nehˆ leh awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, dawˆ nehˆ dawˆ cehˬ ve k'oˆ ve jeˬ oˇ ve a shaꞈ teꞈ ve law k'o hk'aˬ ma maˇ na tuˬ le. Jeˬ oˇ ve a shaꞈ teꞈ law k'o hk'aˬ ma maˇ dawˇ haˍ tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ Eˇguˇpiꞈ hk'aw maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh leuˆ yuˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ dawˆ nehˆ te nehˆ laˇ tuˬ ve สถานการณ์ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw le, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, g'a haˍ g'awˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, g'a naˬ gawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw le, g'a hpuˇ ve pa haˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha oˇ ve awˬ nawˬ htaꞈ yuˬ leh dawˆ nehˆ laˇ chehˇ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma heuˆ gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma dawˆ nehˆ te nehˆ laˇ leh, yeꞈ nehˆ laˇ leh, g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a hkanˍ ve, g'a shonˇ ve awˬ ceuˬ uˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ gu te leh, awˬ suhˉ jeˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, awˬ suhˉ neˬ maˇ hawˍ ve mvuhˇ hk'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve, suhˉ ve kawˆ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, oˇ ve htaꞈ shiˍ leh oˇ ve htaꞈ na g'a k'o, oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ gu pa k'awꞈ gu te leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tuˬ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma gu cawˬ gu te laˇ leh, co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve te laˇ ve law k'o, naˬ mehˍ, tuꞈ hkanˍ mehˍ, nyi ma luˬ a mehˍ, dawˇ me kaꞈ g'aꞈ maˇ me laˇ mehˍ. Aꞈ kehˬ, oˇ htaˇ kaꞈ hk'e maˇ te hk'e ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ chehˇ sheˍ. Aꞈ kehˬ, oˇ htaˇ kaꞈ hk'e maˇ te k'o ngaˬ hpawˇ cawˬ a sheˍ. Aꞈ kehˬ, oˇ htaˇ kaꞈ hk'e maˇ te k'o le, ngaˬ chi hk'e k'ai sheˍ, oˇ hk'e k'ai sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma te laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, chi hk'e le hpehꞈ la la ve. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, yawˇ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh, yawˇ hui a loˍ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ yuˬ te ve pa taw, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, suhˉ jeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ caˉ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na. Chi htaꞈ pa taw Yeˍraˍmiˆ g'a dawˇ haˍ ve, g'a hawˍ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gu pa tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ te ve pa taw, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ gaˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve ka tiꞈ nawˬ hk'aˇ suh nawˬ yeˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve hk'e Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˬ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ sheh yuˬ g'uiˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ, te maˇ g'a ve yaꞈ nyi tuꞈ hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh cheˬ leh, yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˇ htawˇ, jiˇ loꞈ la maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh cheˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ. Hawˆ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw hawˆ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ peuˬ tsuhˇ kehˬ peuˬ hpehˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'uiˬ yuˬ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha yaꞈ nyi ve awˬ nyi hk'aw g'aꞈ mi la ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.